Alhamdulillah mutasarrif fil mulki wal malakut al-baqi alladhi la yafna wa la yamut al-qail fi muhkam tanzil inna nahnu narizul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un wassalatu wassalamu 'ala sirajil munir muallimil insaniyah wa hadil bashariyah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi mahallahu bihi adh-dhalam wa ahyal anam wa akhraja bihi الناس من الظلمات إلى النور وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Di pertemuan sebelumnya kita membahas tentang orang-orang yang bisa mendapatkan warisan baik dari laki-laki maupun perempuan. Jadi sekadar keluarga itu kada pasti dapat warisan karena orang-orangnya sudah tertentu dan sudah ada hitungannya, sudah pasti. Nah, kalau selain list orang yang dapat warisan atau list keluarga yang dapat warisan selain itu, otomatis kada dapat dalam hitungan faraid. Tapi masih mungkinlah dapat bagian harta itu. Mungkin jalur apa? Bisa jalur wasiat. Punya keluarga, tapi kada termasuk orang yang dapat warisan. Cuma kayak apa caranya supaya dapat warisan jalur wasiat? Di pertemuan sebelumnya kan sudah kita bahas bahwasanya yang ngarannya faraid wasiat itu terjadi bila ada yang meninggal. Hanya dilaksanakan wasiat itu dilaksanakan bila sudah meninggal. Hanya dilaksanakan itu istilah wasiat. Hitungan faraid bang bila sudah meninggal. Tapi bilanya masih hidup lalu dijulungi harta, itu lain jalur al-irth warisan lain, tapi itu ngarannya hibah. Dan hibah ini kada ada standarnya. Hibah ini kada ada batasannya. Anak memberi anak kah, memberi tetangga kah, orang kah, kada ada masalah. Jadi bilanya ada keluarga parak tapi kada termasuk warisan, hendak memberi sidin langsung hibah aja kawadah. Misalnya selama hidup sidin itu rancak membantui. Nah, hendak membalas budi sidin itu. Mah ada yang meninggal kawasan langsung jadi bari hibah. Gesan pian pamanai ruko yang di Belitung langsung aja hibah. Kadang ngalih itulah, kadang ngalih anak balik nama langsung awal aja. Namun anak memberi itu. Tapi jalur wasiat bang ada apa-apa lah, terserah aja. Cuma berdataan itu ada hukumnya tersendiri. Ada standar yang harus dilakukan. Misalnya wasiat itu berarti ada hitam dan putihnya jelas mana-mana. Bilanya sekadar ulun memberi pian pamannya yang ini, bilanya akadnya, ucapannya atau memberi itu berarti hibah. Langsung aja itu berarti. Pokoknya selama hidup itu sudah diberi. Paling kan serah terimanya aja lagi belum, cuma sudah memberi. Makanya bilanya yang barang-barang ganal atau dasar bujur itu harus dicatat ya supaya formal dan kada ada masalah di kemudian hari. Ini walaupun memberi ke paman rokok di Belitung itu banyak yang mendengar tapi kada dicatat, mungkinlah suatu hari itu digugat, mungkin benar. Karena ini masalah harta. Itu jadi bilanya hibah atau wasiat dasar ditulis supaya apa? Mengamankan. Orang kan hendak wasiat misalnya ini bilanya aku meninggal lah itu nah yang toko nang di situ nah. Itu keuntungannya julung gesan Masjid Jami Al-Amin. Itu kan berarti sidin inilah secara pribadi hendak bisi amal jariyah.
kan kayak itu memadahi anak buah anak itu. Cuma selain ucapan itu sini harus memastikan secara legal formalnya tuh, supaya dasar bujur. Karena bisa jadi pasien sudah meninggal, nang anak menggawi itu sebulan 2 bulan karena itu apa ngarannya ucapan biasa. Nah anak perlu duit, nah bulan ketiga keempat lima enam lang dah duitnya. Ingat lagi yang abah harapan dapat amal jariah kadeda bendahara mah hadangi kadeda juga bunyinya aja sih dia nak menjulungi maksudnya anak gasan waktu hidup almarhum udah serbu padah. Nah itu supaya amal jariah orang ini tersalurkan. Amun nang anak kada menyalurkan tuh dosanya dah karena kuitan kan kada menjalankan itu kenapa jadi harus pasti. Nah jadi ada bedanya antara hibah lawan warisan. Hibah lawan warisan itu beda. Nah dan warisan inilah ini kada ada zakatnya. Walaupun dapat hari itu semiliar, warisan itu dapat banyak mana semiliar. Zakatnya adalah belum. Bapak bila zakatnya bila sudah setahun. Bilanya dapat warisan, blak semiliar banyak benar tuh. Berapa gram emas langsunglah zakat ada yang setahun. Misalnya dapat warisannya bulan Rajab, berarti amunnya itu termasuk zakatul mal apabila zakatnya Rajab tahun 1447 Hijriah tahun kena. Ini dapat kayak itulah iya karena itu harta. Kecuali yang harta sidin dapat semiliar. Soalnya dari semiliar tadi 980 jutanya sidin sumbangkan. Ini gasan Masjid Jami Al Amin ya. Berarti di tangan sidin 20 juta aja lagi. Kan zakat lah itu, ya kada sampai. Walaupun 20 juta itu sidin simpan setahunan, wajib zakat lah, kada wajib. Karena belum sampai standar 85 gram emas. Nah itu harta wajib. Itu yang amunnya dalam istilah fikih itu yang ghairul muawadhah, kada timbal balik. Karena dalam fikih Islam itu akad itu mempengaruhi suatu hukum. Nah, berapa kali ada menjelaskan misalnya si pidol ini ulun julung, ini gasan pian. Nah, gasan pian itu apa? Bilanya membari, yang dibari dapat, ulun kada dapat apa-apa. Dapat terima kasih nah. Itu membari. Bilanya minjami, Bang. Bilanya minjami, ulun jami. Nah, yang diinjami hanya boleh memakai, kada bolehnya menginjami ke lain. Jadinya dapat hak memakai, kada boleh hak meminjamkan ke lain. Menyewakan, Bang, ini persewakan. Nah, ulun dapat duit, nah ini boleh memakai, boleh menginjamkan ke orang, boleh menyewakan ke orang juga. Itu bilanya menyewa. Bilanya jual beli malah nyaman. Jual lah, tukar aja, dapat duit. Yang dijual ini terserahnya, hendak disewakannya, hendak diberiakannya, hendak di apa ngarannya nih disipandinya aja, terserah aja. Itu akan ini berhubungan dengan faraid tentang kepemilikan. Jadi bila ada yang meninggal, apalagi sidin ini bisnisnya banyak. Yang digawi sidin berhubungan lawan harta banyak. Kada mesti banyak bisnis, Bang lah. Pokoknya aktivitas berhubungan lawan duit sidin banyak. Nah, itu perlu diperiksa. Apakah sidin ini ada hutang? Apakah sidin ini ada menginjami orang duit, menghutangi? Amun sidin menghutangi orang duit, tagih gitu, malaran duitnya. Misalnya sidin ada tersimpani duit orang, diperiksa. Nah, itu apa ngarannya nih? Bila almarhum memiliki banyak interaksi berhubungan lawan duit, karena dalam babut taubah di kitab Riyadhus Shalihin itu
yang berhubungan lawan manusia itu mau kada mau memang harus diselesaikan lawan manusianya. Ibaratnya tuh berelaannya lawan manusia. Nah, ada cara lain lah, ada. Mau minta rela orang merelakan untung kan tuh. Tapi kan bilanya ada tuh hutang almarhum 15 juta, orang kan merelakan nyatai banyak 15 juta. Malah 15 juta. Bilanya belum kau bayar bang lagi, kenai dulu. Karena membayari hutang kuitan itu termasuk birrul walidain, hutang lawan manusia ataupun hutang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini juga manfaat melajari anak atau bisa sembahyang bilanya nang abahnya kalau lagi membayari sembahyang meninggal nang anak membayar zakat. Itu salah satunya kenapa jadi kita disuruh atau kita ini harus menyuruh anak sembahyang, melajari anak sembahyang. Selain karena memang perintah agama, itu juga bermanfaat karena pas di dalam kubur. Gitu. Nah, lalu yang kemarin itu tentang perempuan mendapat warisan itu ada beberapa orang. Lalu minta papan tulis, nah mohon maaf nah.